Ini dari Blizzard. Blizzard Audio itu kalau nggak salah yang nyupport SPL. Langsung kita ke sana. Blizzard Audio. Jadi ceritanya Blizzard ini untuk malam minggu, malam ini itu ada pestanya dulu, ada pargoynya, hitung-hitung untuk cek soundnya juga. Jadi malam ini, malam minggu, DJ-an di sini, terus malamnya bongkar, langsung paginya setting untuk karnavalnya jalan. Blizzard RT 12 Prambon Ngantang, malam ini pargoy Blizzard Audio, besoknya langsung karnaval jalan di Ngantang sini sendiri. Oke, yang suka pargoy bisa datang ke sini. RT piro emang? Rolas.